Ingdeng Troxy Jaka Samhang ke Thekarni Katalon. Dipu Bokajana Pententa Gharalong Block Congress Committee atom Pratarana Divas Katalon. Dolong Pentowar ki ikilong ajani Sangthia Polling Station aradatum Karbenglong Autonomous Council CM Tuliram Ronghangapan Kachurupa Jira. Kardom Pini Prime Time Bertalong Panili Sami Jilihan Sapi Non Bertang Tonpen Arjoitha. Kidam tang pen nonan jaka sa song pen kachi o abang photum kido anta na hok pen sitami anamlong website de pusi jaka samai phu khorsing teron akoy pipon alang likaning jia ting pen langdam lo pulote APHLC amai phu JI ka thar pen chenglok Bijoy teron Lawrence teron lapen penang an jaka sa song pen kachi o du na tumta anam chelong reb lo pusi mathadun me melo Kedamtang ningkan suri hini rakre pria ningkan hot ajak dingkloi pen karbenglong araratum nangkache songbom a hempre kapalong japanpura kaprek asong lapen rachari asong atum sitami nangche songbom bang boma phita penangan aningkan nang pleng data hempre ke longle derno lason se kedamtang aningkan ningkan suri hini rakre ke tham pai ni phai ke tham arni hempre kang thim kapalong bek japan akemang padoponsi Joint Action Committee for Autonomous State pu asong amhang patheponno Pinpur panme jaka samhang kapathek inang koglake kidamtang ningkan suri hini rakre ke tham aningkan jakhong ni phai thongke pra isiarni Telangana aphan state ki pipo puahut karbenglong aradatumta ajak dingkloi pen akemang Bharat Kacharia lo article 244 a long ke tok ang autonomous state long bek nang popura party lapen thorom chipu pe pinsi dipu arong supialong airset rungsat kachesong padoponno Bonta isi akemangalong kachesong kapachunjia phanpulote asong dobek nang jipu mathaponsi kedobom jaka samai phu khorsing teron Bijoy teron kedobom APHLC amai phu JI kathar atum pendanglok penangan ke thekere ari soi jangatum chipangromsi an susei kachesong amia de kapathe ponjia phanpu akemang pensi jakas pasong amhang nang patheklo Joint Action Committee Autonomous State asong pen kachesong ahir kangtang ragajok sorkar atumta theresi anung pen rachari atau manang paludun si isi pen isia song kapache uabidi kangleng klemdun bomno songjapo atuma phanta pache udun bomsi tini arnian ke jaka samhang kapathek cheng asong japo atum ke banghini vet lopusi mai phu khorsing teron ningje laso ke prat inang athe aprang ke jakas nang klang mirak penta ladak nang tongping Hala bangso hut penta neli tumpan laso asong ape pratibhan kai kupiluma pu e autonomous state ke state government pen asang rang ti ke siwet tang ho e autonomous state ke empty box tang ho e non bang pirthe India angkang sia kep ke hang hudeli tum sia focus on lo ke hangun nang po tang ho jo laso lam sinai klang lasi ingtan nang tonglo aprang ke ingtan pen nang tonglo ta une det posi filma afike arlu pen si moinut lason si pondom APHLC Ratcharia Songpen Hill State kache hangbom mahut pen pini arnian ke ningkan troke bapi apong nang kache song angthun konat si ke chokche lapen komat si ke chokche ilitum chichini ne tikke non ove pharo leche songta hempre ke longone sungkung akam non jakas ang noi sia ki sungo mangala sonlo ke karanganga me atheng chum sanet langchor thi phalaso mi hi balong puthot ke chepe kar thunai la pana ki sung si non bang nang non ke si bangke ami hip kreng nang po kalite chetrek si halada akaprek atheng akai phu kadu kabi pen pangrum si chepe kar thunai la pana po isang se la panang bong sitame neli ninge the bangke non ladak la so organization long jaka so long song troxy dolang la pen la song troxy atum aphan song troxy atum si non la bangso ajaka sa bang pan koson kopu si ke ponima la bangke alang litum along si ke dulu Nelly presiden hisab chairman hisab ta Nelly tar pudo ta Nelly long hala song troxy a secretary a president song troxy long ke do leader satum responsibility ni tum ka Lasino ne prang ke bang chilang ani Joint Action Committee Autonomous State asong pangtang ponpe laki kedobom KSA KSYC KFA KSU KNA KUYA lapen KAIYA asong atum hansi ning che the chorlo puta pini
ingdeng troksi jaka samhang ke thek katalon amailo maipu khorsing teron ninje alang lika ninja tengge kedam tang pen non jaka sa songalong nang kachi uduna bang fuatuman ki komat ne atum pen anam long website di puta jaka samai pu khorsing teron karbok padupon Roshan Hanse report Karbeng Long live Kedam tangar ni BJP asorkar atum kachi chakalam the ison da kachi papleng ple dera puthak pini Karbeng Long Congress song ahin pen pratarana divas katalon paduponsi BJP atum a manifesto mekikai Karbeng Long District Congress Committee atum kapen kharateng pen pini Block Congress Committee atum patar PC Diphu Bokajan lapen dhenta gharalong pratarana divas katalon padupon Lasohot Diphu arong sopialongke Lumbajang Block Congress Committee atum patir piponsi KADCC asai hemathengno alongsi kachesong paduponno Ongdung KADCC asong jatum kachetongdun kachesong along klamalong Prime Minister Narendra Modi Central Minister Nitin Gadkari lapen Chief Minister Sarbananda Sonowal atum radaphan sonpho kache chakalam the ison ta chepapleng te detlo lapen radatum aphan kachong thui binong lobusi kachesong hot Congress song jatum karbok padupon Lapen BJP atum kedam tangar ni kache chak alam the kitok jeralo mate a manifesto tami meki kai padupon Go big, go big, go big. Sabana national go big, go big, go big. Sabana go big, go big. Go big, go big. Lason thak thak se samilang so Block Congress Committee atum ta dhenta ghat ahithialong lapen Bokajan Block Congress Committee atum ta lakhijan atowar kache kogalong pratarana divasamen pen kache song paduponse BJP atum kechari kachok che lapen kiduk kela arada tumaphan kachong thui aputhak ningka samse chepaklang bonsi BJP asong aphan kapinran padupon एक सुद्दी ना जॉब कार्ड के क्लेम लोग जी कली पिनी आनी सिया का मंडा ठेक लोग ले कुनाने दिम इलोंग लोग नी जॉब कार्ड स्कीम पुपो GCB पेंसी के पासुर आही ना पैसा आना बैंक के आहेम दाम पो पासबुक हैंग दाम पेन लबांग सो पैसा के पलुट बेंग लोग BJP आवकार सतुम सी चिपहेम फू पेन उलाई दाम लापो आहेम फू फन के अखबारन ता पिपे पचिचिनी ने GCB फान पिपो Harui siadim seka kep bak pipo terok sirkep 90 toka पैसा के BJP workers tum aje parlu sido lasila puson si thegam long lo ang thega bangke pini PMGY scheme na hem sitamit tangte lahai पैसा ta BJP workers tum aje palong sido pini lahai ang thegam long ke lahen lo BJP workers tum si ame thenga pocket che thapen pini dami VIP gari ke chenam hemrit ke chikim long le phelang ke chedam koila puson si thegam long Diphu pen Roshan Hanse Dokmuka pen Samsung Inti lapen Bokajan pen Ananterang Karbeng Long live Kedamtang ko ananingkan penlone Sangthia polling station kaparlo aradatum Mesen kachiling atobar kavi lapen dolong kavi ajok kachiling anathu penangan sungnang no Bonta non dolong lapen towar ki ikilong ajoyni ningkarong chipisi Karbeng Long Autonomous Council CM Tiliram rong hangaphan ningkang sam lapen kurwangthu pajerpon Korkanthi constituency angkang Sangthia polling station kaparlo Korkanthi so aroilong dolong kavi lapen Mesen kachiling atowar kavi derejok hadagaratum kisung chichak nangno Bonta non Karbeng Long Autonomous Council CM Tuliram rong hangke jalin Karbeng Long Autonomous Council BJP asorkar ahin pen bangso demalong dolong lapen towar ki ik pajerponsi kasala masai tame kitangji dogdokto Lasila soputhak hadagrong radatum ningkarong lapen ningkang samchepaklang ponsi Karbeng Long Autonomous Council CM mate tim Karbeng Long ke jalin asong japo Tuliram rong hangaphan kurwangthu lapen kachoro pajerpon Halapu bangso sai ki claim contractor lapan PWD asai ki anparta hadak BJP along kachirabdun asong japo songjapiatum doana phanta alang litum kachoro pajerpon Labangso dolong mate atowar ki iklaki kandong rong phar arong anat thupen nolbari kangthim rong ki chiringti lapen umra gori arong ansi selamponno Langhin pen sarpang ringti Karbeng Long live
Pirthe adang piki umpluk corona ke somate COVID-19 abor ke khang japan doctor lapen nurse atum dode sang se sai ke claim pona son se te ke langjon subsidiary health center along achokomar atum COVID-19 ke so puthot okprana sat ke lang thua sai kedeng Karbenglong Joint Director Health and Service Kapin Kharateng den pini te ke langjon subsidiary health center abitung atum te ke langjon ahithialong COVID-19 ke song te ke lang japan pura puthot okprana sat lang ke lang asai deng ponthulo Bangso satlang ang thek lake minute ke pen crep ho ang bong pensi ang thek long ponno. Bon ta kopai ke mia jok ok prana satlang kelang hot inut ta COVID-19 na ke song thek long pon pedet lopusi. Te kelang jon subsidiary health center abi tong atum Karbiang long la fa pherang ke phan pachini pon. Pardon, non illegal te kelang jon hitialo. Konsi te kelang jon subsidiary health center labang so tim atum pinidak te kelang jon hitialo na homri lo. Ala itu nang ka homri Kelalo ala non coronavirus aputhak ketia sia panselang itu manglo selang itu pan lang kesi ini arjuna kon ajo kan selang pun kelang pun ini to karena yang paling kana itu kon ajo si kelang ni ini nilitum kada kelang jun IT lo nilitum Karbiang long Joint Director Health and Service ahin ben Order thing pensi nilitum ladak tikalang June ahithielong COVID-19 labang so ke test repeat test aso ke test pon yung nilitum dak bang lo Dong muka pen Samsung inti Karbiang long live Pini prime time berta ke lapon sakang tonik lo do methak me kardom